back to my YouTube channel. So, tini ang onek din ni pore vlog khai tongo. Hwnkhe tini hwnkhe ani tabuk ko time wngwi tongo 10:30 phungni. Hwnkhe nokni ang jotono samung khaibai kha, samung khaibai tabuk ang achukjak. Mai mui rok song bai kha, chwrai no bo Cerelac chari bai kha, hwnkhe jani phungni je samung tongmani amo jotono pai thangkha, hwnkhe tabuk ang achugwi tongo haino ang mai chaya kho, hwnkhe tabuk tai kisa tongwi pore chanai ang. So, tinini ani je, आज जो भी मैं करती जाऊंगी, आप लोगों के साथ मैं share करूंगी, और ang tabuk nogo saichung no ani kukui song phainai. Tai mane kukui song bai ang tini town o thana nango, tini kwbangma sini samung tongo, kwbangma samung, मतलब बहुत ज़्यादा काम है आज। तो वही, आज आप लोगों को मैं दिखाऊंगी आज का दिन मेरा कैसा जाता है और क्या क्या मैं आज करती हूँ, आप लोगों के साथ share करूंगी। तो वही, मिलते हैं थोड़ी देर के बाद। Tam khai tong nwng? Momo am. Nwng momo do chai tong tabuk? Momo chaya bole? Momo kiki am. Kiki am? Nini bwkhanai da lokha? Bwkhanai lokha na? Nini clip boro sa? Ang clip kanwi rwmani nono? Blue. Tini chwng clip painai do? Haya. Ayang tao. Aduh, he, ano. Hot puti. Vlog, vlog. Iske tabuk bini dadu, bini wngkha moi song phaikha. ये क्या है, दूध? So, अभी हम लोगों ने, oh my God, ये देखिए, बच्ची ने कैसे खोला। तो अभी हम पिज्जा खाने वाले हैं। मेरी बहन ने ऑर्डर दिया है। एक्चुअली वो भी पैसे का नहीं है, वो कुछ फ्लिपकार्ट। हाँ, फ्लिपकार्ट जो सुपर कॉइन्स है, उसको, गर्म है ना? हाँ, गरम गरम ही है। उसको पैसा में कन्वर्ट करके उसने अभी अभी जस्ट हम लोगों ने ऑर्डर दिया है पिज्जा। तो अभी हम जस्ट पिज्जा खाएंगे, उसके बाद थोड़ी देर के बाद ही हम रेडी वेडी होके हम निकल जाएंगे। तो वही देखते रहिए मेरे इस व्लॉग को। और अभी मैं आपको पिज्जा दिखाती हूँ। ये इसमें sausage, chicken, chicken pizza, और ये थोड़ा वेजिटेबल इसमें कुछ दिया है, capsicum, mushroom, tomato देके। ये रहा। और फिर साथ में ये चीज़ डिप और कौन सा? Nini. Okay, okay, nini. तो अभी हम ये खा के मिलते हैं। So guys, chwng ready wngwi paikha, tai tabukno chwng Uber book khainai, Uber bai chwng thangsinai, tamni hwnkhe tabuk 3ta, mane 3:30 wngna nai tongkha, hwnkhe line gari bai thangkha kisa lerwi thanai, hwnkhe chwng phat phat Uber book khai chwng thanai, tai omo ani OOTD, sweater and tola jeans, abono chwng tabuk jotono ready wngbaikha, chwraino tabuk phat phat ready khainai, apore chwng nokhor lainai. Okay, bye bye. Rignai के स्टोर में आए हैं। Chwng tabuk he Shakuntala Road o. Ang he rignai bo paikha, mera rignai dikha de. He rignai oro tongo bisingo. Kaisa rignai order ri rikha, mane nai khibwkha. Tabuk chwng Shakuntala Road o naigana boro hapnai. Ongko se hapnai Lifestyle da, sorry, V Mart, V Mart wngna. V Mart o habwi nainai. Tu hat, hat, hat. Bag rwna da nangno? Omo narwk de mo. Chwng tabuk kulfi nwngna nai tongo, sharbat. O dukano. So, he chwng kwmankha sharbat. Tabuk taste khai naigana. बच्चों को भी दिखा दो। झाल लगा उसको शायद। Khaibo, khaibo. Omo chai tongo chwng tabuk. Sabon. Tabuk ang je chwng sok paikha nogo, mane ani kukui song hwnkhe borok nogo thang paikha, hwnkhe ang khe ani nogo phaikha, hwnkhe ang je mane je manwi shopping khaimani ang norokno phunuk manliya, mane phataro mane belai no busy wngwi tongmani bwla, abagwino ang aswk norokno phunuk manliya, hwnkhe tabuk ang norokno first hwnkhe ang omo chwraini bagwi pant paikha. Lemon color print khaijak. Hwnkhe o pant kaisa paikha bini. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe aesthetic sweater. Amtwi. Ehe, omo. Oro button tongo. Half sweater omo sakao haino kanwi mano. Uklogo amtwi aesthetic print ni. Tai chwrai omo paina hwno. Hwnkhe omo three piece, tei kaisa khe borosa gudung. Tei kaisa boro. Tei kaisa bo tongo. Omo kap suka bo omo paina bagwi. Hwnkhe bini bagwi paima rwkha bono ang. Amtwi khorang wngo dark. Tei kaisa tongo, three piece tongmani, tei kaisa suda beng jani thangkha. Hwnkhe ang je rignai paimani, amo hwnkhe ang norokno phunukliya. Norok je ani mane phainai je vlog o norok ani Kalbari ni vlog nuknai, abo ani mane ani dol ni bini mwnai, mane ani bo mwnai no wngkha, tamono ani mwnai ni mane Kalbari. Hwnkhe ang aro kanna bagwi ang je paimani, amo norok a dino no nuknai, hwnkhe a vlog ni bagwi norok wait khai tongdi. Hwnkhe tabuk koita tang tongkha, 8ta tamna nai tongkha, mai mui songjakya kho, hwnkhe ang ready rok khaigana mai mui songnani, naigana tam songjakno, doga rok soi rwgana. So, oro tabuk baja serwi tongo ang. Tei oro hwnkhe dal, tei sorry, dudh. Tei oro dal songna bagwi ready khaijakno. Hwnkhe baja. So, oro ang tabuk samsota mosdeng khaina nai tongo. Mosorok sogwi paikha, ihi samsota ready wngwi thangkha. So, ihi ani dinner plate. So tini ni vlog ang oro no end khaisinai, malai no next vlog o. Bye bye.